Apa konten lu sepi nggak ada yang nonton? Alhamdulillah tuh ada yang nonton, buktinya kamu komen gitu. Ya gini guys, upload video sepi yang nggak apa-apa sih ya, meskipun 1 orang 2 orang ataupun 10 orang yang nonton tuh tetap alhamdulillah, tetap seneng ada yang nonton konten aku gitu. Intinya bersyukur aja guys ya, berapapun viewnya, berapapun yang nonton, berapapun like-nya tuh alhamdulillah ada yang nonton, ada yang like, ada yang suka gitu. Kalian kalau nggak suka ya bisa skip aja gitu ya kan. Intinya ya bersyukur aja guys, berapapun yang nonton. Emang kalau nggak FYP juga nggak apa-apa, niatnya kan aku menghibur gitu. Kalau nggak FYP ya nggak apa-apa, tetap upload aja, rutin upload. Dan nih aku minta bantuan kalian, kalau video